La xente que formamos la candidatura d'Izquierda Asturiana, Asturianistes, del Conceyu de Mieres, somos xente de Mieres que queremos muncho el nuestru conceyu, pero que nun mos gusta nada cómo nos lo tán dexando. Nun mos gusta nada esti Mieres que va perdiendo población, que va perdiendo servicios, que va perdiendo recursos, y nun mos gustan les polítiques que tán aplicando aquellos que dende va 30 años lleven diseñando la política xeneral en Mieres, n'Asturies y en el conxuntu d'España. Por eso creemos que Mieres necesita un cambiu. Otru camín pa Mieres ye tan posible como necesariu. Ye posible otru modelu d'urbanismu, ye posible apostar pola industria ecolóxica, ye posible apostar pol pequeñu comerciu, ye posible apostar pola tresparencia a la xente y por dar protagonismu a los vecinos na elaboración de les polítiques que nos afecten. Too eso ye posible, pero sobre too ye necesario. Por eso ye necesaria la candidatura d'Izquierda Asturiana, Asturianistes. Esi otru camín pa Mieres y p'Asturies ye posible con xente como tu. Xente como tu somos los que formamos les candidatures d'Izquierda Asturiana y de la coalición Unidá. Por eso vos pedimos el votu, el votu pa cambiar Mieres y el votu pa cambiar Asturies.